Уый зӕрхуарз хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ комкоммӕ эфири программӕ «Изӕры рад» ӕма зиамонӕг Саулохти Лана. Ныр дыууӕ ӕнусы бӕрц Къостайы ном хъуысы алы бӕстӕты. Бирӕ адӕмӕн йе сфӕлдыстад уарзон сси, йӕ цардвӕндаг та ныры онг дисы ӕфтауы. Сӕрбӕрзонд дзы уыдысты йе мдугонтӕ, сӕрыстыр дзы стӕм мах дӕр, ныры фӕлтӕр. Ацы аз Къостайы райгуырӕн бон сбӕрӕг кодтой канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма бирӕ уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг горӕтты дӕр. Йӕ Кадӕн конд ӕрцыдысты бирӕ мадзӕлттӕ. 2019 азы Къостайы афӕдз снысан кодта нӕ телекомпани дӕр. Уӕ бон уыди бакӕсын алы хуызы равдыстытӕ ӕмӕ программӕтӕм. Цӕгат Ирыстоны телеуынынады фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд телевизион интеллектуалон хъазт Къостайы фӕндӕгтӕ. Афӕдзы кӕрон нӕ ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕн фӕнды хатдзӕгтӕ скӕнын. Уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Фыссӕджы ном фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ парахат кӕныныл чи архайы, уыцы адӕймӕгтӕй цалдӕры. Нӕ уазджытӕ сты Дзӕуджыхъӕуы Къостайы хӕдзар-музейы сӕргълӕууӕг Габеты Лаура ӕмӕ журналы Ногдзау редактор Сӕлбиты Диана. Ӕгас нӕм цӕут? Диана ӕмӕ Лаура. Иронау ниффинстон подводка, куд федтайтӕ уотемӕй, фал куд рабӕрӕг уотемӕй мин загътайтӕ дигоронау дзорӕн, ӕхӕццӕ лӕдӕрун дӕн. Ӕнгъезуй дигоронау? Хуарз мадта. Тынг хорз. Лаура, ӕвӕджи дӕуӕй райдайджинан, ду куд хӕдзарӕ музейи сӕргълӕууӕг уотемӕй ачи берӕ мадзӕлттӕ конд ӕрцудӕй. Уой хӕццӕ ба ма ӕртӕ гъуддаги исеуонцӕ. Къостай юбилей, сумах дууинсӕй анзи юбилей ӕма ма киунугӕ ирон фӕндури юбилей дӕр. 102 анзи уобӕл дӕр исӕнхӕст ӕй. Радзорай, ачи анз Уин бантӕстӕй ма уӕ куыст куыд цудӕй? Ацы аз мӕнӕ нӕ размӕ цы фӕндтӕ сӕвӕрдтам, уыдон иуылдӕр сындӕггай нӕ къухы бафтыдысты. Уыдис нӕм тынг бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт нӕ музейы, фӕлӕ иуылдӕр уыдон ныртӕккӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ раст бафиппайдтай, Лана, райдайдзынӕн уал 102 азы ацы аз Къостайы фӕндыр рауагъдыл кӕй сыххӕст, уый фӕдыл. Уыд нӕ музейы конкурс арӕзт ирон аив дзырды дӕсны. Горӕты астӕуккаг скъолаты хсӕн уыдис нӕм уӕлахиздзаутӕ дӕр. Стӕй уӕд ралӕууыд октябры мӕй, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 12 октябры мах нысан кодтам дыууиссӕдз азы нӕ музей байгомы фӕдыл. Стӕй уӕд 15 октябры иумӕйагӕй кадджын уавӕры нӕ республикӕ бӕрӕг кодта 160 азы Къостайы райгуырды фӕдыл. Уой хӕццӕ ма региотӕ дӕр загътай, ма дан нӕ фӕндуй байгон кӕнун нуридоги зал, нӕ? Нуридуджы зал. Ма ести срауадӕй, бантӕстӕй байгон кӕнун? Ацы аз нӕ къухы нӕ бафтыд, хъыгагӕн, фӕлӕ уӕддӕр уый ӕнӕразы рвӕрдтам куыд хӕс, афтӕ, ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй иннӕ азӕй гомгонд ӕрцӕудзӕн. Лаура, ачанс бафеппайдтай уӕхӕн гъуддаг, ӕма раздӕр иннӕ ӕнзтӕй фулдӕр цудӕнцӕ музеймӕ ачанз адӕн, сувӕллӕнттӕ? Цӕуынц. Фулдӕр цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр уый тыххӕй цӕуынц, ӕмӕ скъоладзаутимӕ, скъолатимӕ, рӕвдауӕндӕттимӕ мах куы нӕ кусиккам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бӕлвырддӕр нӕ зониккой, музейтӕ нӕм ис, уый. Ма е фулдӕр сувӕллӕнттӕ сӕхе зундӕй ӕрбацӕунцӕ, ӕви сӕ райсунцӕ ба сӕ исӕбадун кӕнунцӕ машини ӕма сӕ ӕрбаласунцӕ музеймӕ? Кудтӕмӕ кӕсуй? Сывӕллон тала у. Уый мӕнӕ куыд хъомыл кӕнай, уымӕ гӕсгӕ. Ам фылдӕр куыст ис ахуыргӕнджыты куыст. Уыдоны фӕрцы, уыдоны фӕрцы скъоладзаутӕ дӕр цӕуынц, стӕй студенттӕ, стӕй рӕвдауӕндӕтты дӕр нӕм вӕййынц. Хуарз, Лаура. Диана, дӕумӕ рахезӕн, сумахмӕ дӕр ӕрӕги адтӕй конкурс, кӕми сувӕллӕнттӕ бакастӕнцӕ сӕхе финст ӕмдзӕвгитӕ, нӕ? Дӕхуӕдӕг ӕй радзорӕ, цӕмӕ дзорун дӕ бӕсти? Хорз, Лана. Фыццаджыдӕр ног аз агъоммӕ амбӕлдыстӕм, мӕм айсут иуылдӕр ма арфӕтӕ. Лана, дӕуӕн дӕ арфӕ мын ацы пакеты айсдзынӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, журнал Ногдзау-ӕн йӕ бон не сси ацӕуын ахӕм стыр хабары уылты, куыд Хетӕгкаты Къостайӕн йӕ гуырӕн бон. Мах ӕрмӕст сывӕллӕтты нӕ бацӕттӕ кодтам, фӕлӕ бацӕттӕ кодтам ӕнӕхъӕн журнал, кӕцы баст у ӕрмӕст Хетӕгкаты Къостайы номимӕ нӕ, фӕлӕ ма Хетӕгкаты мыггагимӕ. Афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ уымӕй мах бузныг загътам Хетӕгкаты фӕрнджын мыггагӕн, кӕцытӕ балӕвар кодтой ӕрмӕст Ирыстонӕн нӕ, ӕрмӕст Хуссар ӕмӕ Цӕгат хӕйттӕн Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн дунейӕн дӕр афтӕ зӕгъӕн и, ахӕм кадджын мӕ куырыхон поэт куыд Къостайы. Номыр ӕнӕхъӕнӕй дӕр баст у йӕ номимӕ, куыд загътон, афтӕ, йе сфӕлдыстадимӕ, йӕ мыггагимӕ. Фӕлӕ нӕм уый фаг нӕ фӕкаст, бафӕндыди ма нӕ ноджыдӕр скӕнын алыхуызон мадзӕлттӕ, конкурстӕ. Уыдонӕй иу уыд ахӕм конкурс, куыд сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ныффыстой Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕмдзӕвгӕтӕ. Бацархайдта дзы тынг бирӕ адӕм, сывӕллӕттӕ мах ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, уыйбӕрц бирӕ уыдзысты, уый. Ӕмӕ куы бамбӕрстам, сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы архайын ахӕм конкурстӕ, уӕд ма нӕ бафӕндыд, цӕмӕй ма скӕнӕм ӕндӕрхуызон конкурстӕ, кӕцыйы сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дзурдзысты Хетӕгкаты Къостайӕн йӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ. Баппӕрстам сӕ нӕ сыфтӕм интернеты ӕмӕ нын Джераса ӕмӕ Мадина, нӕ? О. Гас нӕм цӕут? Дзерассӕ ӕмӕ Мадинӕ кӕцыдӕр видеомӕ бакастысты 20 000 адӕймаджы, нӕ? Уый кӕцы уыди? Мӕнӕ Цӕргӕсты Мадинӕ, уый у махӕн нӕ уӕлахиздзау. Йӕ видеомӕ йын бакаст тынг бирӕ адӕм. Гыццыл къаддӕр та бакастысты Дзерассӕйы видеомӕ. Махӕн тынг ӕхсызгон, ахӕм зӕрдиагӕй кӕй бакастысты адӕм, уый мӕнӕ уый фӕстӕ бафӕндыд схъӕлӕс кӕнын, бар раттын нӕ кӕсджытӕн ӕмӕ равзарын хуыздӕр. Махӕн нӕ бон не сси дзы равзарын хуыздӕр. Ӕмӕ хуыздӕр сси Мадинӕ, нӕ? Ӕмӕ хуыздӕр сси Мадинӕ, бакасти йӕм фылдӕр адӕм. Мадинӕ, абон нын радзурдзӕн ӕмдзӕвгӕ иу гыццыл скъуыддзаг. Радзурдзынӕ? Уӕдӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕ хъусӕм. Райдай. Радзур де мдзӕвгӕ, Мӕди. Цавӕр ӕмдзӕвгӕ дын уыди, Диана? Мӕди. Фсӕрмы кӕны Мӕдинӕ. Мӕдинӕ. О, Дзерассӕйы райдай. Дзерассӕ, ды райдай, о. Давай, Дзерассӕ. Афыс, афыс, алма гыццыл дӕ, дзуры фыны мын Къоста. Ды нӕ фидыны фӕрдыг дӕ, ис дӕ хъуыдыты хӕзна. Хӕс ироны ном бӕрзондӕй у кӕддӕриддӕр рӕстаг. Чи уыди Къоста, куы фӕрсой, ратдзӕн-иу ды ахӕм дзуапп: Уыд Ирыстоны хъӕбултӕй, уарзта мадӕлон ӕвзаг, мӕгуыр адӕмӕн фӕдзӕхстам, кодта бӕстӕйӕн лӕггад. Ды мӕ гыццыл хур Дзерассӕ скӕ ирон ӕгъдауӕн кад, ӕмӕ мын мӕ фӕдзӕхст демӕ ахӕсс цардфӕндагыл дард. Браво, браво! Мади, радзур ды дӕр. Мадинӕ дӕр Мадина, райдай, дӕумӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕнгӕр дӕр, дзӕвӕр дӕр, ныффыста йӕ Хетӕгкаты Къоста, дзуры йӕ Цӕргӕсты Мади, ӕнгӕр дӕр, дзӕвӕр дӕр, кӕм хатыс зымӕг, бӕстӕ дзы хӕхтӕ фӕтӕхыс уынӕг, кӕм рӕзынц, кӕм цӕрынц дӕ хотӕ, дӕ мад, тӕхуды, тӕхуды, кӕмӕн ис дӕ цард. Браво, Мадина, раст зӕгъгӕ, ӕз дӕр сымахӕн радтаин мӕ хъӕлӕсты. Ер афтӕ десаг мӕмӕ фӕкӕсы. Енур сувӕллон хечем дзӕвгӕ ку фӕдзори Лаура ӕма Диана, уӕд уе дӕр фӕрсун. Гъенур ӕмдзӕвгӕ цӕмӕй банкъара сувӕллон. Цӕбӕл финстӕй ма си поэт чи дзолмӕ гъавта, уомӕй был гъӕуама цал анзи цӕуа сумахмӕ гӕсгӕ? Цӕмӕй ей балӕдӕра чи дзоруй, уой. Мамӕ гӕсгӕ хъуамӕ сывӕллон, мад сывӕллонимӕ куы райгуыры, уӕд ын хъуамӕ кӕса. Кӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма нӕма зондзӕн, фӕлӕ йӕ хъусгӕ уӕддӕр кӕндзӕн. Ӕмӕ афтӕ сфӕлтӕр кӕнӕн ис сывӕллоны сразӕнгард кӕн ӕмдзӕвгӕтӕм. Лана ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ хистӕр кары адӕм дӕр ӕй хаттӕн нӕ фембарынц, ӕмдзӕвгӕтӕ цӕй тыххӕй сты, уый. О, мӕнмӕ гӕсгӕ уый карӕй аразгӕ нӕу, уый у, чи куыд бамбарын кӕна сывӕллонӕн, уымӕй аразгӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ Мадинӕйыл ӕртӕ азы мӕнӕ ма цӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи зоны, ӕмдзӕвгӕтӕ куы райдыдта ахуыр кӕнын, уӕд рӕвдауӕндонмӕ дӕр нӕма цыди, бауарзын ын сӕ кодтой хӕдзары йӕ хистӕртӕ. Стӕй сывӕллонӕй йӕ афтӕ фӕзын, ома нӕ йӕм бармӕ, дам, ӕй ма ахуыр кӕнӕд, нӕ куы не мбара, ахуыр ӕй кӕнӕд. Сывӕллон сывӕллон у. Чи зоны, цас фылдӕр сахуыр кӕна, уыйбӕрц ӕй фидӕны хуыздӕр ӕмбардзӕни, цӕуыл дзуры ӕмӕ цӕуыл дзырдта автор ӕмдзӕвгӕйы, уый. Мӕздӕджы Мӕздӕги районӕй дӕр нӕмӕ ес видеоӕрмӕг, уоми дӕр ачанс ӕцӕгӕйдӕр устур берӕ гъуддӕгтӕ син бантӕстӕй. Еу мӕнкъӕй етӕ дӕр не рарвистонцӕ сӕ гъудитӕ, ма сӕмӕ бакӕсӕн, уой фӕсте ба раздӕхчинан дзубандимӕ. Ацы аз ӕнӕхъӕн Ирыстон, нӕ фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт бӕстӕ дӕр бӕрӕг кодтой Хетӕгкаты Къостайы 160 азы бӕрӕгбон. Ӕмӕ йӕ уыцы бӕрӕгбонимӕ цы мадзӕлттӕ баст уыди, ӕнӕхъӕн бӕстӕйы уыдонимӕ, ӕвӕццӕгӕн, Мӕздӕг дӕр фӕсте нӕ баззад ӕмӕ мах дӕр бацархайдтам, цӕмӕй, куыд ӕмбӕлы, афтӕ Къостайы бӕрӕгбон сбӕрӕг кӕнӕм. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, нӕ ныхас чи у, уыдон ӕппӕты фыццаг сарӕзтой бӕлвырд мадзӕлттӕ, сарӕзтой фӕсивӕдӕн, сывӕллӕттӕн экскурси Алагиры аргъуанмӕ. Къоста йӕхӕдӕг цы фрескӕтӕ скодта аргъуаны, уыдонимӕ базонгӕ уӕвынмӕ. Уый фӕстӕ уалдзӕгӕй райдайӕ уӕд районы уыдис конкурстӕ сывӕллӕтты хсӕн дӕр, ахуыргӕнджыты хсӕн дӕр. Район куы райсӕм, уӕд районы ис ӕрмӕстдӕр иунӕг цыртдзӕвӕн Хетӕгкаты Къостайӕн ӕмӕ уый у Веселӕйы хъӕуы клубы кӕрты. Йӕ агъоммӕ, бӕрӕгбоны агъоммӕ йын амалхъом адӕм йӕ бацӕуӕн бадзӕбӕх кодтой, базылдысты йӕм. Сывӕллӕттӕ та бӕрӕгбонӕн йӕхи рӕстӕг уӕд бацыдысты ӕмӕ дзы дидинджытӕ дӕр ӕмбахастой, ӕмдзӕвгӕтӕ йӕ кӕрты кастысты, флешмоб кӕй хонынц, ахӕм дӕр дзы скодтой. Алы скъолайы дӕр ацыдысты конкурстӕ, кӕсджыты конкурстӕ, библиотекӕйы кусджытӕ сарӕзтой библиотекон уроктӕ, конференцитӕ. Районы культурӕйы хӕдзар чи у, уый та бацӕттӕ кодта Къостайыл документалон ӕмӕ аивадон кинонывтӕ чи уыди, уыдоны равдыст. Фӕстагмӕ бӕрӕгбон фӕцис уымӕй ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм октябры сарӕзтой стыр бӕрӕгбон Къостайы номыл зарджытӕ, кӕфтытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ну, зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ районы администраци фынддӕсӕм октябры Нармӕ бацӕттӕ кодта ӕмӕ арвыста цалдӕр автобусы адӕмимӕ. Ӕмӕ сывӕллӕтты аластам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ахуыргӕнджытӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр комы мидӕмӕ куы бацыдысты, уӕд сӕ дисӕн кӕрон нал уыдис. Ахӕм фарста дӕр ма дзы иу лӕппу радта, хау, ахӕм гыццыл хъӕуӕй ахӕм стыр лӕг куыд рацыди, зӕгъгӕ, Къостайы хуызӕн лӕг. Дарддӕр республикӕйы мадзӕлттыл куы дзурӕм, уӕд зӕнхъомӕ профцӕдистӕ чи сты, республикӕйы профцӕдистӕ, уыдон ацы бӕрӕгбоны номыл сарӕзтой конкурс ахуыргӕнджыты хсӕн ӕмӕ советский скъолайы разамонӕг, уый дӕр у ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, уыцы конкурсы архайдта ӕмӕ дзы бацахста ӕртыккаг къӕпхӕны диплом. Йе скъоладзаутӕ та иуылдӕр уырыссаг ӕвзагыл дзурӕг сывӕллӕттӕ сты. Уыдон та архайдтой дӕр республикон конкурс уыдис хъайтарон героические песни, хъайтарон зарджыты конкурс. Мӕ уыцы ран йе скъоладзаутӕ бацахстой фыццаг бынат республикӕйы. Уый дӕр уыди тынг ӕхсызгон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ахӕм уыди нӕрмӕг Диана ӕмӕ Лаура. Лаура, ӕвӕджы ма дӕумӕ раздӕхдзӕнӕн. Енур кӕсай, горӕти ес Дзӕуӕгигъӕуи хӕдзарӕ-музей нӕм Къостай номбӕл. Нари дӕр ес хӕдзарӕ-музей. Енур нӕ телевизормӕ кӕсгутӕ дзурдӕн беретӕ нӕ лӕдӕрунцӕ, цӕмӕй хецӕн кӕнуй горӕти ӕма Нари музей. Машинӕйы дзӕгъӕл. Нары музей горӕты музей хицӕн кӕны уымӕй, уымӕн ӕмӕ Нары музей Къоста, Къоста Нары хъӕуы кӕд райгуырд, уӕд дзы фӕцард фараст азы онг. Уый фӕстӕ рацыдысты горӕтмӕ ӕмӕ стӕй уӕд нӕ музей ӕвдисы йӕ Дзӕуджыхъӕуы цард, Хъӕрӕсейы цард, Стъарапол ӕмӕ Бетъырбухы цард. Уой хӕццӕ ба йӕ хузтӕ дӕр фулдӕр ес, ӕнгъӕлдӕн сумах музейи нӕ хузӕ ке скодта, уӕхӕн куститӕ? Махмӕ, хъыгагӕн, ӕрмӕстдӕр копитӕй оригиналтӕ махмӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ нӕм фондтӕ нӕй ӕмӕ уый тыххӕй нӕ музейы мидӕг. Фӕлӕ нӕм ис ахӕм дзаумӕттӕ, Къостайы дзаумӕттӕ, кӕцытӕ сты цӕгӕйдӕр сӕрыстыр. Зӕгъӕм, йӕ лӕдзӕг, цымӕй конд, уый мемориалон агъуысты вӕрд нын ис. Гъер дыккаг уӕладзыгмӕ куы схизӕм, уӕд ис нывгӕнӕн альбом лӕвӕрд Смирновӕн кӕй балӕвар кодта, уыцы альбом. Стӕй стӕй мӕнӕ йӕ тамако вӕрӕн уый дӕр Смирновӕн кӕй балӕвар кодта, уый. Хорз. Стӕй канд Къостайы дзаумӕттӕ нӕм нӕй, фӕлӕ мӕнӕ Къостамӕ ӕввахс чи лӕууыд царды мидӕг, Уыдоны дзаумӕттӕ дӕр, уыдоны дзаумӕттӕ дӕр нӕм сты нӕ музейы. Никуы ма дзы уыдтӕн, фӕлӕ йӕм хъуамӕ тагъд рӕстӕджы ацӕуон. Мӕнӕ нӕм Диана арӕх вӕййы. Нӕ алы мадзӕлтты дӕр зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Лаурӕйӕн йӕ цард Къостайы номимӕ тынг баст у. Уый тыххӕй ӕмӕ бакуыста Хетӕгкаты Къостайы номхӕссӕг скъолайы, ныр та кусы Къостайы номыл музейы. Цыдӕр бастдзинад и Къостамӕ. Тынг стыр бастдзинад. Ачанз адтӕй Къостайанз, ма нур сумах ескуд бафеппайдтайтӕ. Ачанз Къостамӕ ӕрцудӕй фудӕр цӕстдард. Кудомӕ кӕсуй? Адтӕй уотӕ ӕви ӕрмӕстдӕр исӕй нисан кодтонцӕ, фал гъуддаги ба ӕнхӕстотӕ нӕ рауадӕй? Ацы аз хъусдард ӕрцыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст зӕгъыс, фӕлӕ мӕн бафиппайын фӕнды уый, ӕмӕ йӕ ныр фарон дӕр ӕвзӕр хъусдард нӕ уыд. Нӕ культурӕйы министры стыр бузныг ын зӕгъын хъӕуы, стӕй нӕ министры хӕдивӕгӕн Дудайты Черменӕн, нӕ куратор Хъуысыты Натальяйӕн ӕмӕ нӕ генеральный директорӕн, нӕ сӕргълӕууӕг, музейы сӕргълӕууӕг, уыдон сӕ хъус алхатт дӕр дарынц музеймӕ. Кӕд гыццыл къанӕг музей у, уӕддӕр республикӕйы тынг ахсджиаг бынат ахсы, уымӕн ӕмӕ дзы цард 1900 фыццӕгӕм азӕй дыккӕгӕм азы онг ахӕм куырыхон, нӕ сӕрбӕрзӕндты кӕмӕй хӕссӕм, ахӕм адӕймаг Къоста. Ӕцӕгӕйдӕр Иристони культурӕ ӕнӕ музейӕй, ӕз ӕнӕ музейтӕй цума уондӕр ин нӕййес, нӕ культурон цардӕн. Диана, мадта сумах ба Къостай анз кӕронмӕ фӕхъхъӕртуй. Ӕвӕджи нӕуӕг анзмӕ дӕр уӕ рази чидӕр ихӕстӕ ӕвӕретӕ. Уой дӕр ма зӕгъун гъӕуй, ма ӕрӕги Ӕвӕджи баланс дӕр нӕма цӕуй, уӕ журналтӕ фӕххузгиндӕр ӕнцӕ. Фӕссӕрӕстугъддӕр кодтайтӕ. Ечи мадзали фӕсте журналтӕ хуздӕр ӕлхӕнун райдӕдтонцӕ. Лана, мӕнӕ дӕ раззаг фарстӕн мӕнӕ ахӕм дзуапп раттын фӕнды. Къостайы ном дӕр ӕмӕ Секъайы ном дӕр ӕмӕ кӕйфӕнды ном дӕр цӕрдзӕн, уӕд махӕй куы хъуыды кӕнӕм, уӕд нӕ. Мӕ ды фӕрсыс, ома фылдӕр цӕстдардӕм ӕрцыд ацы аз Къостайы номмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ та Къостайы ном ирон адӕм рох никуы кодтой. Ӕмӕ чи зоны, йӕ юбилей уыд ӕмӕ йӕм фылдӕр цӕстӕнгас уыд, фӕлӕ ӕнӕуи та ирон адӕммӕ рох никуы уыд Къостайы ном. Мах ӕй Лаурӕмӕ тынг хорз зонӕм, нӕ? Къостайы номхӕссӕг скъолайы куыстам ӕмӕ йӕм тынг лӕмбынӕг цӕстӕй кастӕм, раст ма йын йӕ ингӕнмӕ дӕр нӕ цӕст дардтам, зылдыстӕм ӕм ирон аргъуаны ӕвӕрд ис ӕмӕ Ер нӕ журналы тыххӕй та афтӕ Диана, цубурӕй, нӕ цубурӕй. Афтӕ мӕ зӕгъын фӕнды, зӕрдӕйы фаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ куыд нӕ фӕндид, мӕнӕ фӕногӕй кодтам, мӕнӕ тынг бирӕ рафыстой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕндид нӕ, цӕмӕй Ирыстоны алы бинонтӕ дӕр сӕ сабитӕн рафыссой ногдзау. Уый тыххӕй мӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, мӕ ӕндӕр сабитӕн журналтӕ нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ у цымыдисаг, ис дзы цы бакӕсой, уый, ногӕй дзы цы базоной, уый, ног нӕмттӕ дзы байгом вӕййынц. Ӕмӕ ма нӕ фӕндид, цӕмӕй цы у, уымӕй ма фылдӕрӕй йӕ фыссой. Мӕн фӕнды бафиппайын, бахатыр кӕн, Диана. Диана мӕ цуры кӕй бадыз, уый тыххӕй нӕ зӕгъдзынӕн. О, Дианаимӕ мах, мах рагӕй кӕрӕдзи зонӕм, иумӕ дзӕвгар рӕстӕг дӕр фӕкуыстам. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, цы скъолайы кусгӕ дӕр нӕ, Диана алхатт дӕр йӕ уд сывӕллӕттыл хъардта. Ныртӕккӕ та мын ацы журналмӕ куы рахызт, нӕ, уӕд ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, Дианӕйы фӕрцы ацы журнал размӕ цӕуы. Размӕ цӕуы. Сагайдӕр журнал у тынг журналы хабары сугъта цымыдесаг, гъулӕгӕн рӕстӕг ӕрхъӕрттӕй, рекламе рӕстӕгдӕр ӕрхъӕрттӕй, арфӕ кӕнун кенӕ ма рбацудайтӕ. Бузныг. Хуӕрзтӕ балӕмбӕлет. Бузныг. Бузныг. Нур ба рекламу, фӕсте ба раздӕхджынӕн на студимӕ. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны номдзыд поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл сыххӕст 160 азы. Йӕ чиныг Ирон фӕндырыл та 120 азы. Ӕнӕхъӕн афӕдз нӕ республикӕйы Хуссар Ирыстон ӕмӕ ирон адӕм кӕм цӕры, уым сӕ хӕсыл банымадтой Къостайӕн уӕлдай кад скӕнын. Уӕвгӕ Къостайы ном канд йӕ юбилейон азы. не скадджын кӕнынц, фӕлӕ ӕппынӕдзухдӕр. Ӕмӕ уый бирӕтӕн уайгӕ дӕр кӕны. Къостайы бонмӕ журнал «Мах дугӕн» рацыд сӕрмагонд номыр. Музыкант Плиты Мурат та Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕм ныффыста музыкӕ ӕмӕ дзы рауагъта романсты ӕмбырдгонд. Абон композитор Плиты Мурат ӕмӕ «Мах дуджы» сӕйраг редакторы хӕдивӕг Касаты Аслӕнбег сты нӕ студийы уазджытӕ. Уӕ изӕр хорз, гас нӕм цӕут, Лаура, дӕу дӕр нӕ ма уадзӕм. Демӕ ма фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Аслӕнбег, дӕуӕй райдайӕм. Ӕвӕццӕгӕн нӕ уынын мах дуг уыцы сӕрмагонд номы радзур-ма, цы йӕм бахастат? Уӕ изӕр хорз, фыццаджыдӕр. Журналмӕ цы бахастам, куы зӕгъӕм, уӕд Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ мӕнӕ ӕппӕт дуне ӕрфӕлдӕхтис, мӕ иуылдӕр нӕ журнал рацыдис, уӕд уыдзӕнис гӕды ныхас. Фӕлӕ мӕнӕ ацы журналмӕ бахастам цавӕрдӕр ногдзинад, уыцы ногдзинад та ис мидӕг ӕмӕ Къостайӕн йӕхи сфӕлдыстадӕй уӕлдай ацы журналмӕ хаст ӕрцыдысты ацы аз, ацы хатт йӕ 160 азы юбилеймӕ ног хъуыдытӕ, ногдзинӕдтӕ уыдон сты нӕ амфамблай цы регионтӕ ис, цы фысджыты цӕдистӕ ис, цы поэттӕ ис, уыдон загътой сӕ хъуыды Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй, Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй, ӕмӕ йӕ уыдон ардӕм ӕрбахастам. Уыдон сты Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкес, Мӕхъӕл, Цӕцӕн, Дагестан, уыдоны адӕмон фысджытӕ, хуымӕтӕг адӕм, ис дзы Геннадий Аламиайы хъуыдытӕ дӕр, уый та у абхазаг поэт, адӕмон поэт. Уый у иунӕг адӕймаг, кӕцы Къостайы ратӕлмац кодта ӕмткӕй дӕр абхазаг ӕвзагмӕ. Уыцы хорз хъуыддаджы тыххӕй йын ивгъуыд аз лӕвӕрд ӕрцыдис Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕй схорзӕхджын кодта майдан Ирыстоны намысӕй. Къостайы кӕй ратӕлмац кодта ӕмӕ йӕ абхазаг ӕвзагыл кӕй рауагъта, уый тыххӕй. Уӕдӕ ма йӕ ацы чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй йӕхи размӕ, ома йӕхи размӕ зуйхон, ома абон удгас чи нӕ уал и, ахӕм адӕмты хъуыдытӕ уыдон сты Абайты Васо, уырыссаг зындгонд фысджытӕ ӕмӕ сӕ рӕстӕджы Къостайы тыххӕй цы дзырдтой, чи дзырдта, уыдоны хъуыдытӕ. Уӕдӕ Къостайы сфӕлдыстад биноныгӕй чи ахуыр кодта ӕмӕ йӕ биноныгӕй чи зыдта, уыдонӕй иу уыдис йӕхӕдӕг дӕр ныридӕгӕн дзӕнӕты бадинаг Джыккайты Шамил, Джусойты Нафи, ӕмӕ дзы ис Нафийы хъуыдытӕ дӕр, Нафийы сӕрмагонд статья мыхуыргонд дзы ӕрцыдис. Ис дзы Дзуццаты Хадзы-Мураты Къоста кӕддӕриддӕр дугӕй-дугмӕ, ома ӕнӕмӕлгӕ Къоста, фӕлӕ йын хуыйны Къоста кӕддӕриддӕр мысинӕгтӕ куыд загътон, афтӕмӕй равдыст Хетӕгкаты. Асланбег, мӕмӕ гӕсгӕ уый у эксклюзив, мӕ нӕ дзурдзыстӕм, нӕ цы дзы и, цӕмӕй адӕм адӕмӕй сӕхӕдӕг балхӕной ӕмӕ йӕм вот хуыздӕр ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсой. Йӕ бӕллӕх уый мидӕг и, Лана, ӕмӕ адӕм нал балхӕндзысты. Цӕуылнӕ? Уымӕн ӕмӕ рацыдис мин экземплярӕй. Ӕмӕ дзы иу дӕр нал баззад? Иу дӕр нал баззад. Еро нӕ бауырндзӕнис, цӕмӕй дзы мах нӕхи типографийы подшивкӕмӕ бахӕссӕм, уый тыххӕй дзы нӕ сӕйраг редактор ацыдис ӕмӕ киоскы дыууӕ йӕхӕдӕг балхӕдта. Уӕд афтӕ зӕгъут, мах туг ничи лхӕны, журнал никӕй хъӕуы, ӕртӕккӕ та дзы нал баззад. Нал баззад, нӕ бауырдзӕн, иу дӕр дзы нӕй. Уый хыгъд ма дзы Мӕскуы дӕр бадомдтой ӕмӕ дзы Мӕскуымӕ дӕр арвыстам 100 экземпляры. Ӕмӕ дзы нал, нал ис ногӕй йӕ рауадзӕн? Ногӕй йӕ рауадзӕн ис, фӕлӕ уым хъӕуы ног ӕхцатӕ ӕмӕ уый та типографион редакцийӕн йӕхи бюджет уыцы фадат нӕ дӕтты абон, цӕмӕй йӕ ногӕй рауадзӕм. Алы номерӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд бюджет, ме хардзгӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр иу номерыл. мин экземпляры. Хорз, Асланбег. Уӕдӕ гъер бирӕ цыдӕртӕ ног цыдӕр хъуыдытӕ дзы фӕзынди. Зӕгъ-ма, гъер дзы дӕхицӕн цы базыдтай ногӕй, нырмӕ кӕй нӕ зыдтай, ахӕм? Гъер афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ дзы мӕнӕ мӕхицӕн ногӕй базыдтон цавӕрдӕр стырдзинӕдтӕ, уӕд уый дӕр гӕды ныхас уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ мӕ ахуырадмӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг ахуыргӕнӕг дӕн ӕмӕ хӕстӕг дӕн ацы хабӕрттӕм, цыдӕртӕ дзы институты дӕр ахуыр кодтон, фӕлӕ мӕнӕ ног хъуыдытӕ нӕ зӕгъын, Месят Муслимова. Муталиб Беппаев, удгас чи у адӕмон поэттӕ сыхаг республикӕты, уыдон хъуыдытӕ ӕмӕ уый стыр ахъаззаг у айдагъ Аслӕнбегӕн нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн, сӕ ахуыргӕнинӕгтӕн зӕгъдзысты цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ ӕмӕ сын ӕй равдисдзысты. Аслӕнбег, гыццыл фӕстӕдӕр дӕм раздӕхдзыстӕм, ӕндӕр Мураты зӕрдӕ мыл фӕхуддзӕн, зӕгъдзӕн, ӕрбахуыдтай мӕ, мӕ фарстатӕ та мӕм нӕ дӕттыс. Мурат, ды дӕр уӕдӕ чингуытимӕ ӕрбацыдтӕ? Радзур ма, дӕу чингуытӕ та цавӕр сты? Ацы ӕмбырдгонд и 14 зарӕджы романсы. Къостайӕн йӕ уырыссаг ӕмдзӕвгӕтӕй арӕзт. Мӕ ӕмбырдгонд адон ныффыстон дыууӕ аз, дыууӕ аз сӕ фыстон. Фарон ныффыстон дӕс романсы, ацы аз цыппар. Мӕ бафӕндыдис мӕ скӕнон ӕмбырдгонд чиныг рауадзон. Баххуыс мын кодтой Цхинвалы Хъотайты Георгийы аивадон къорд. Мӕ бирӕ нӕ рацыди бирӕ экземпляр, 200. Йӕ презентаци уыдзӕнис иннӕ аз. Ацы аз нӕ бон нӕ бацис. Мурат, йӕ уыцы чингуытӕ хъуамӕ чи балхӕна, кӕмӕн сӕ рауагътай, дӕ хъуыдыйы цы уыди? Фыццаг зарӕг мын ӕрбахаста мӕм иу ахуыргӕнӕг. Мӕ загъта зарӕгыл ныффыссон. Мӕнӕ на Пасху. Мӕ стӕй ркастӕн иннӕ уырыссаг ӕмдзӕвгӕтӕ, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Мӕ дзы сӕ фылдӕр ӕз дӕр нӕ зыдтон, фӕлӕ сӕм куы ркастӕн, уӕд тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты мӕ сӕ райдыдтон фыссын. Дӕхӕдӕг сӕ равзӕрстай ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕви дын чидӕр номхыгъд загъта, мӕнӕ ном Нӕ, мӕхуыдтӕг сӕ ӕвзӕрстон, афтӕ куыд цыдысты кӕрӕдзи фӕд-фӕдыл, афтӕ хорз, афтӕ сӕ фыстон ӕз дӕр. Мӕ дзы рауад кӕцыдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ азарыдысты, нӕ? Ныридӕгӕн. Дыууӕ ӕмдзӕвгӕ дзы азарыдысты. Мӕнӕ Къостайӕн уыдис библиотекӕйы на, на проспекта библиотекӕйы хауым уыди вечер. Сфӕлдыстадон изӕр. Мӕ уым азарыдысты дыууӕ зарӕджы. Бестауты Диана дзы дыууӕ зарӕджы. Иннӕтӕ дӕр цӕттӕ сты, фӕлӕ нӕма фадат нӕй мӕ ауадзӕм презентаци, цӕмӕй сӕ иу дӕр фехъусой адӕм. Ай у фыццаг хай, чиныджы фыццаг хай, нӕ? Иннӕ хай дӕр ма дзы уыдзӕн? Гӕнӕн ис мӕ Къостайӕн иннӕ хай дӕр скӕнон, фӕлӕ нӕ ам афтӕ фысти выпуск один, ома афтӕ мӕ фӕндыди мӕ мӕнӕн цы фыстис музыка, уыдон рауадзон. Мӕ мын Къотайты Георгийы фонд загътой, рауадздзыстӕм дын иннӕ чингуытӕ дӕр. Мӕ уыдонмӕ хъуамӕ кӕсын. Хорз. Мурат, афтӕ фӕдзурынц, мадам, ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, ахӕм зарджытӕ, мӕ сӕм ӕвналӕн нӕй. Ома, кӕддӕр сӕ чидӕр азарыди мӕ ды сӕ ма хал, зӕгъгӕ, афтӕ фӕзӕгъынц. Ерманы Къостайы ӕмдзӕвгӕты тыххӕй та дӕ бон цы зӕгъон? Алкӕй бон дӕр сӕ у зарын? Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ йе ӕз кӕд ныффыстон, уыдон сты фылдӕр мӕнӕ профессионалон зарӕггӕнджытӕн. Ну, афтӕ куы фӕхонынц академический зарӕггӕнджытӕ. Фӕлӕ дзы ис иу цасдӕр зарӕг, кӕдон гӕнӕн ис мӕ скъолаты дӕр зарой сывӕллӕттӕ. Ахӕмтӕ дӕр дзы ис, нӕ? Хорз. Асланбег, уӕдӕ ма ер мах дугмӕ куы раздӕхӕм, уӕд Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй арӕх фӕдзурут, ногӕй дӕр ма зӕгъдзынӕн, журнал ӕвзӕр уӕй кӕны, адӕм, адӕмы, ома ӕвзӕрӕй ӕлхӕнынц, нӕ? Йӕ ацы номермӕ та адӕм се ргом тынг раздӕхтой. Уый Къостаимӕ баст кӕй уыди, уый тыххӕй ӕви Йе цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ уӕхимӕ нӕ фӕбӕрӕг кодтат, цыдӕртӕ бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй алкӕддӕр афтӕ дзӕбӕх уӕй кӕна журнал? Ацы номер афтӕ кӕй апарахат ис, мӕ иу дӕр кӕй нӕуал баззад, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у Хетӕгкаты Къостайы фӕрцы. Уымӕн ӕмӕ Къоста у ӕнӕмӕлгӕ. Къоста райгуырди ӕмӕ цӕры. Нӕ йын мӕлӕт нӕ уынӕм, фӕлӕ. Фӕлӕ мах дуг ӕртӕккӕ афтӕ куы зӕгъон ӕмӕ раздӕр мах дуг ӕвзӕр уыдис, кӕнӕ дзы цавӕрдӕр аипдзинӕдтӕ уыдис. Нӕ, нӕ дзы уыдис ӕппындӕр аипдзинӕдтӕ дӕр, ӕвзӕр дӕр нӕ уыдис. Автортӕ се ппӕтӕн дӕр зонгӕ уыдысты. Ӕнӕуи уыдис мах дугӕн йӕ ралӕвӕрд ӕндӕр хуызӕн. Алы адӕймагӕн дӕр ис цавӕрдӕр йӕхи ӕнкъарынад. Мӕнӕ Муратмӕ сайын нӕ бауадздзӕнис. Алы композитор дӕр хицӕн. йӕхирдгонау куыд ӕнкъары зӕлтӕ, афтӕ алы редактор дӕр, алы корректор дӕр, шеф-редактор дӕр сӕхирдыгонау уынынц ӕмӕ ӕнкъарынц цы продукци цӕттӕ кӕнынц, уый. Афтӕ мах дӕр Ногдзинадӕй дзы бахастам, уый ӕмӕ схуызджын кодтам. Ӕндӕр нӕ автортӕ нӕ аивтой. Чи нӕм фыста, уыдон нӕм фыссынц. Бахастам ӕм, нӕ зӕгъын, мӕнӕ йӕ Мах дуг равдыст чи уыдис, мӕнӕ уый уыдис сау, таргъуыз, фӕлӕ йын скодтам хуызджын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у ногдзинад. Ай фыццаг номер у, хуызджынӕй чи рацыди? Нӕ, цыппӕрӕм номырӕй фӕстӕмӕ иуылдӕр хуызджынӕй цӕуынц. Цыппӕрӕммӕ абоны онг мӕ иуылдӕр цӕуын райдыдтой хуызджын. Мӕнӕ ног азӕй фӕстӕмӕ дзы майыл бафтдзӕнис иу блок ӕмӕ йӕ раззаг цъар дӕр ивдгонд ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ уый уыдзӕнис стандарт. Нал ын уыдзӕнис аивӕн. Ӕппынкъаддӕр афӕдзы дӕргъы. Ӕппынкъаддӕр афӕдзы дӕргъы, цӕмӕй 12 номыры дӕр иуылдӕр уой иухуызон. Эр фидӕны азмӕ йӕ нӕхи республикӕйы цӕмӕдӕр гӕсгӕ скъолаты, ӕндӕр куыстуӕтты ӕвзӕр фыссынц, фӕлӕ йӕ уый хыгъд фӕсарӕнты цы ирон адӕм цӕры, уыдон рафыстой ӕмӕ мин экземплярӕй уӕлӕмӕ дзы аивгъуыйдзӕнис фидӕны азы фӕс республикӕмӕ афтӕ схонӕм, фӕс Ирыстонмӕ, ома Стыр Уӕрӕсемӕ ис дзы 10 экземпляры, мӕнмӕ гӕсгӕ нал ӕй хъуыды кӕнын, Китаймӕ дӕр постимӕ ахӕм бадзырд баныхас кодта нӕ сӕйраг редактор ӕмӕ йӕ куыддӕрӕй хӕццӕ кӕндзысты. Рапарахат. Рапарахат. Ирӕй нӕхимӕ кӕй нӕ фыссынц, уый та мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон хорз миниуӕг нӕу, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕн сӕ риутӕ мидӕмӕ батыдтой фырхойнӕй, ӕз ирон дӕн, ирон дӕн, зӕгъгӕ. Мӕнӕ Бахъуыды кӕнын хъӕуы цы ныхас. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, мӕ фӕрӕдион Осип Мандельштам загъта Сталины тыххӕй «Широкая грудь осетина», Ӕмӕ йын, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕстӕдӕр ирон фысджытӕй чидӕр ахӕм дзуапп радта «Ивпалая грудь иудея». Уыйау ам дӕр, дӕр-иу куы хойа ӕз ирон дӕн, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд хъуамӕ ирондзинад ӕвдисгӕ ракӕнай. Ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ ацы аз, мӕнӕ цы азы цӕрӕм, уыцы азы фӕлгӕты Ахӕм ӕрыгон лӕппу Елойты Азӕмӕт йӕхи хардзӕй рафыста журнал «Мах дуг» зӕрӕдты хӕдзар узӕлдӕн ӕмӕ зӕрӕдтӕ мӕнӕ мӕгуыр зӕрӕдтӕ чи сты, уыдон боны дӕргъы кӕм вӕййынц, уыцы центрӕн йӕ номмӕ байрох ис, куыд хуины, уый. Иннӕ ӕрыгон лӕппу Дидарты Сослан уый дӕр йӕхи хардзӕй нӕ республикӕйы ветеранты советӕн рафыста «Мах дуг». Уыдон схонын патриоттӕ, уыдон схонын лӕгтӕ. Ӕндӕр лӕг ныхасӕй ӕмӕ боцъойӕ лӕг куы уаид, нӕ уӕд боцъо сӕхыл дӕр зайы, уасын богъа дӕр зоны. Хорз. Лаура, сымах ма у музейы иу темӕ иннӕ ма гӕпп кӕнӕм, нӕ? Кӕд ис гӕнӕн. Мӕздӕгӕй уӕм вӕййы уазджытӕ сымах музейы? Ссӕуынц уӕм? Нӕ, ацы аз нӕм нӕ уыдысты, фӕлӕ сӕм мах уӕддӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕд ахӕм ныхас ракодтай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн сын ӕнӕмӕнг ӕнӕцӕугӕ нӕ уыдзӕнис нӕ музеймӕ. Ӕвӕццӕгӕн нӕм хъусынц цымӕ. О, уыимӕ ма раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй уыдон дӕр сӕхи тынг цӕттӕ кодтой Къостайы азмӕ. Ис ма нӕм иу видеоӕрмӕг дӕр. Сӕ спорты хӕдзары фӕрстыл къултыл бакодтой Къостайы ӕмдзӕвгӕты нывтӕ, нӕ, кӕд ис афтӕ зӕгъӕн, бакӕсӕм, цы хъуыды кӕнынц, уый тыххӕй. Галуанты Людмилӕйӕн ис иу хорз ӕмдзӕвгӕ, мӕ уын иу куплет разурын. Фӕнды мӕ тынг мӕ Иры къуымты ӕрзилын, хъӕуӕй хъӕумӕ хӕдзар-хӕдзар цӕуын. Мӕ зӕрдӕ уын ӕз байуарин кӕрдихгай, лӕджы лӕггад ма адӕмӕн кӕнин. Мӕнӕн дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй Мӕздӕджы районы Иры кад мӕ Иры ӕгъдау ма сӕфа. Къоста куыста иудзинадыл. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй кӕстӕртӕ уыной уыцы фӕндаг, раст фӕндаг мӕ раст фӕндагыл цӕуой. Уый тыххӕй мӕ тынг фӕндыдис, ӕмӕ Мӕздӕджы ирӕттӕ, Мӕздӕджы адӕм феной Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ уыцы хабарыл бакуыстам. Мӕздӕджы район у многонациональный район. Мӕ уый тыххӕй мӕ тынг фӕндыдис, ӕмӕ адӕмы баиу кӕнын, мӕ адӕм иу фӕндагыл цӕуой. Адӕм иу сты, мӕ иу фӕндагыл иумӕ куы ссӕуӕм, уӕд нын фылдӕр ӕнтыстджын. Мӕ уый тыххӕй мӕ зӕрдӕйӕ ус хабар уыди мӕ бакодтон. Ныстуан фыццагдӕр у тынг арф ӕмдзӕвгӕ. Йӕ бакастӕй тынг арф смыслӕн ис мӕ уый тыххӕй равзӕрстон уыцы Ацы ӕвзагмӕ уӕлдай ратӕлмац кодтам. Дарддӕр дӕр мӕ фӕнды туркы ӕвзаджыл ратӕлмац кӕнын. Раджы уыдыстӕм туркы зӕххыл мӕ нӕ адӕмы баиу кодтам. Мӕнӕ уый тыххӕй фӕнды туркаг ӕвзагыл дӕр ратӕлмац. Бом редакцимӕ Нӕ ныхас, нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Лаура, ацы аз ды дӕр архайдтай нӕ телеканал, нӕ телекомпани сарӕзта конкурс, телевизион фыццаг конкурс «Хъазт», Къостайы фӕндӕгтӕ, зӕгъгӕ. Ды дзы уым уыдтӕ жюрийы уӕнг. Арӕх-иу нӕм ӕрбацыдтӕ нӕ студимӕ, федтай, сывӕллӕттӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй бакуыстой. Йер уыцы конкурсӕн йӕ ахадындзинад цас уыди, зӕгъ-ма, дӕумӕ гӕсгӕ? Стыр ахадындзинад ис уыцы конкурсӕн, уымӕн ӕмӕ уый фыццаджыдӕр цымыдис кӕны стӕй сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ дӕр парахат кӕнынц. Къостай, уымӕн ӕмӕ Ерман ныртӕккӕ Аслан куыд бафиппайдта, нӕ, хъыгагӕн, тынг, тынг ӕвзӕр кӕсӕм иронау. Уӕвгӕ кӕсгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, нӕ? Къостайы ӕмдзӕвгӕты та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон сты ахсджиаг бынаты вӕрд, стӕй йӕ йе сфӕлдыстад, йӕ цард фӕндаг, нӕ? Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы конкурс, мӕнӕ ацы телевидени кӕй сарӕзта, мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, уый, уый ахӕм конкурстӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ арӕхдӕр уа, стӕй фылдӕр. Йӕ зӕгъӕм, кӕд фыццаг уыд Къостайы номыл, нӕ, уӕд, зӕгъӕм, иннӕ мероприятитӕ, мадзалтӕ скӕнӕн ис, зӕгъӕм, ӕндӕр фыссӕджы тыххӕй. Ӕндӕр фыссӕджы тыххӕй. Ӕмӕ уӕд афтӕмӕй сывӕллӕттӕ скъоладзаутӕ, ахуырдзаутӕ кӕндзысты цымыдисдӕр. Ӕмӕ фылдӕр зондзысты нӕ ирон фысджыты. Ис ма нӕм иу видеоӕрмӕг дӕр, уый дӕр, уый дӕр цикл уыди иу авд видеойы, мӕмӕ гӕсгӕ. Нӕ уацхӕссӕг сарӕзта Нарон, зӕгъгӕ, ахӕм хэштег, кӕд ӕй зонут, уӕд. Къоста ныры рӕстӕджы куы цардаид, уӕд куыд уыдаид? Ӕвӕццӕгӕн, йе мдзӕвгӕтӕ фыстаид йӕ телефоны заметкӕты, нӕ? Хуыз нӕ кодтаид, фӕлӕ истаид телефонмӕ. Цыдӕр ахӕм эксперименты хуызы сӕ скодта. Мӕ иу видеомӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Хорз? Цы уыдзынӕ, лӕппу? Цы уыдзынӕ, цы? Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд. Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Нӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй, кӕмдӕрты ӕнӕсӕронӕй, ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма загътон уӕддӕр фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕм. Мӕ цӕстысыг донау мызти, мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рысти, куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн, мӕхицӕй фыддӕр мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр, мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм. Нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй, кӕм кусӕм, кӕм цӕуӕм, кӕм бадӕм. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм, бӕрӕг дӕр нӕ нал ис, цы стӕм, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Кӕдӕмдӕр ма хилӕм куырмӕй, Уастырджи ракӕс, Цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Мурат, куыд фыста Къоста судзыны лӕппу, нӕ? Ер музыкӕ фысгӕйӕ композитормӕ мӕ гӕсгӕ хъуыдыты ацӕуы, Мах хуымӕтӕг адӕмӕй хуымӕтӕг адӕмӕй нӕ бамбардзысты, фӕлӕ ды мӕ мбарыс. Ер уыцы хъуыдытӕ судзыны лӕппу дзырдӕн Къостайы ныхӕстӕ уыдысты, никуы дӕ философон хъуыдыты-иу никуы ацыдтӕ, ома мӕн ӕз та царды мӕ бынат цавӕр у. Мӕ хъуыды мын ӕмбарыс, цӕуыл дӕ мӕ фӕнды бафӕрсын, уый. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ музыкӕ куы фыстай, уӕд йӕ ныхӕстӕ дӕ философон хъуыдытӕм нӕ Аслӕнбег, баххуыс ма мын, кӕс иронау дӕ хуызӕн рӕсугъд нӕ дзурын. Йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ йын куы фыстон музыкӕ, уӕд мӕм афтӕ нӕ касти, адон сты раздӕры фыст. Мӕм афтӕ касти, адон мӕнӕ йын ӕрфыст сты. Уымӕн ӕмӕ Къоста цы фыста, уый дӕр у. Мӕ йӕ цал хъуыды кодта, уый мӕнӕ ацтӕккӕ дӕр нӕ рӕстӕджы. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис дзы философия йӕ ӕмдзӕвгӕты фӕзы. Сӕ фылдӕр сты уарзондзинадыл. Мӕ уарзондзинад та алыхатт дӕр уыдзӕни мӕ уыдис, ис мӕ уыдзӕнис. Мӕ фылдӕр ауыл хъуыды кодтон. Куыд мӕнӕ йӕ рӕсугъд ӕмдзӕвгӕты, куыд гӕнӕн ис мӕ рӕсугъддӕр музыкӕ ныффыссын. Зын фыссӕн уыди музыкӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕты? Тынг ӕнцон фыссӕн уыди, уымӕн ӕмӕ Уарзондзинадыл кӕй сты, уый тыххӕй? Ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, уый тыххӕй мӕ сӕ арӕзт, сӕ вӕрд уыдис идеалон. Мӕ цыфӕнды гӕнӕн уыдис мӕ иу ӕмдзӕвгӕ, иу дӕс мелоди дӕр ныффыстаин. Уӕдӕ ма хъуамӕ иу дӕс чиныджы рауадзай. Ӕмдзӕвгӕтӕ ма и, дӕумӕ ис хъарутӕ. Фысгӕ ма кӕн, Мурат. Аслӕнбег, загътай, абхазаг фыссӕг ратӕлмац кодта Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ куыд-иу дзырдтой, ма арӕх куыд фыстой, афтӕмӕй Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ тынг зын тӕлмац кӕнӕн сты, нӕ? Ерсымӕ йын куыд рауадысты, дӕумӕ гӕсгӕ, ӕви сӕ нӕ бамбӕрстай, ӕви сӕм не ркастӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы сӕм ӕркастаин, уӕддӕр сӕ нӕ бамбӕрстаин, уымӕн ӕмӕ абхазаг ӕвзагыл сты, фӕлӕ мӕ бон ӕз мӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ зӕгъын у уый, ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ тӕлмацгонд не сты. Сӕ уырыссаг вариантмӕ, сӕ ирон вариант Къоста ӕмӕ тӕлмацгӕнджытимӕ абаргӕйӕ у тынг хицӕн кӕны. Мӕнӕ уый тӕлмацгӕнӕгӕй дӕр аразгӕ у. Расул Гамзатовы куы райсӕм, уӕд уымӕн йӕ хъул атылдис тӕлмацгӕнджытимӕ. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, кӕд кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнынц, уӕддӕр фылдӕр 5%. Иннӕ йӕ загъд ӕрцыдис, Гамзатов йӕхӕдӕг цы хъуыды зӕгъы, уый. Ӕмӕ ма уый уый фӕрцы, ӕмӕ йӕ Гамзатов йӕхӕдӕг кӕсгӕ кодта. Куы нӕ ратӕлмац кодтой, уӕд-иу ӕй абарста ӕмӕ-иу ӕй бакастис. Кӕд алхатт нӕ, фӕлӕ фылдӕр хӕттыты. Ӕмӕ-иу ӕй йӕхӕдӕг бараст кодтаид, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ Къоста, хъыгагӕн, удыгӕстимӕ нал уыдис, ӕмӕ ма йӕм кӕцӕй ӕркастаид. Фӕлӕ уый хыгъды Мӕнӕ ис мын мӕ мадӕн мӕ фарн бирӕ иу ӕфсымӕр Баситы Тамик, ӕмӕ уый афтӕ фӕзӕгъы, Къостайы фондзыссӕдз хатты куы бакӕсын, уӕддӕр мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма мӕнӕ ногӕй кӕсын, уыйау. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Къоста у ӕнусон. Кӕд дӕлӕ ивгъуыд ӕнусы кӕрӕтты фыста, райдианы фыста, уӕддӕр сӕ цыма знон ныффыста ӕмӕ сӕ абон кӕсӕм, ома йӕ актуалондзинад абоны онг дӕр нӕ фесӕфтис ӕмӕ ма иу фондзуз ӕнусы дӕр нӕ фесӕфдзӕнис. Цӕгӕй дӕр афтӕ у. Раст у. Къостайы афӕдз фӕцис, нӕ? Официалон Къостайы аз. Фӕлӕ, Лаура, ды куыд музейы сӕргълӕууӕг, афтӕмӕй сымахӕн дӕр уӕ куыстыл не рлӕудзӕн, махӕн дӕр нӕ куыстыл не рлӕудзӕн. Фидӕны ма, уыимӕ ма уын юбилей дӕр уыди. Фидӕны ма уӕ разы цавӕр хӕстӕ вӕрут? Мӕнӕ фидӕнмӕ нӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтам, уыдон сындӕггай хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, махӕн нӕ ахсджиаг куыст дӕр уый у, ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕды цӕмӕй культурӕмӕ ӕздахӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕсивӕд сты нӕ бындур, нӕ фидӕн. Ӕмӕ мах нӕ бындур куыд сӕвӕрӕм, ахӕм фидӕн нын уыдзӕн сомбон. Кӕд ӕртӕккӕ интернеты тыгъдад у, нӕ? уӕд уӕддӕр хъуамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, арӕх фылдӕр кӕсой чингуытӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Аслан раст бафиппайдта, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ абоны онг дӕр сты актуалон. Ӕмӕ мах нӕ размӕ фыццаг сӕвӕрдтам ахӕм хӕс, иу хатт ма йӕ бафиппайдзынӕн, цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕр, фӕсивӕд се ргом раздахой канд культурӕмӕ, аивадмӕ нӕ, фӕлӕ сӕ къухмӕ чиныг райсой. Ирмӕ нӕ ӕртӕккӕ Асламмӕ хъуыстон, ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, хъыг мын уыд, уымӕн ӕмӕ мах нӕхӕдӕг нӕ фыссӕм ирон газеттӕ, журналтӕ, не ргом мах не здӕхӕм. Фӕлӕ мӕнӕ фӕсреспубликӕйы куы ацӕуӕм, уӕд цӕмӕндӕр банкъарӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, не гъдӕуттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ куыд Азтӕ ныл куыд цӕуынц ӕмӕ сӕ уӕз куыд уадзынц не уӕхсчытыл, афтӕ фӕмысӕм нӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр мадӕлон ӕвзаг мадӕлон ӕвзаг у. Къоста тынг бирӕ фыста куыд уырыссагау, афтӕ иронау дӕр. Ӕмӕ уӕддӕр ӕз куыд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, уӕддӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр дзурӕм стӕй нӕргон фӕсивӕд дзурой, уӕддӕр сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Мадӕлон ӕвзаг цы хонӕм, нӕ, Аслан? Мад йӕ сывӕллонимӕ йӕ райгуырдӕй цы взагыл дзуры, уый уыдзӕн йӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ ӕз ма иу хатт бафиппайдзынӕн уый, хъыгагӕн, мах гыццыл адӕмыхатт стӕм, нӕ? Ӕмӕ нӕ кӕрӕдзи фӕратон-батон кӕнӕм. Ды къуыдайраг дӕ, ды ирон дӕ, ды дыгурон дӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый гӕнӕн нӕй. Ахӕм хъуыдытӕ хъуамӕ ӕппӕрст ӕрцӕуой сӕрымагъзӕй. Мах стӕм ирон адӕм, хъуамӕ нӕ кӕрӕдзийыл уӕм ӕнувыд, уарзӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, не гъдау ӕмӕ нӕ культурӕ, стӕй нӕ традицитӕ дӕр. А уыдӕттӕ та сты мӕнӕ алкӕмӕн дӕр ис йӕ удыхъӕдӕй. Хъуамӕ йӕ миддуне уа уыцы аивад, культурӕ, ӕгъдау. Хорз, Лаура, уымӕй рӕсугъддӕр ӕз нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕз иронау, хъыгагӕн, сымах хуызӕн рӕсугъд нӕ дзурын, фӕлӕ мӕн дӕр фӕндыдаид мӕ архайын. Бузныг, абон кӕй уыдыстут немӕ. Къостайы афӕдзы мӕмӕ гӕсгӕ бирӕ нын бантыст. Алы къабазӕн дӕр ам чидӕриддӕр ис, уыдонӕн. Бузныг уын зӕгъын, мӕ Хуыцау раарфӕ кӕнӕд. Арфӕ Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, сымахӕн дӕр бузныг, абон кӕй уыдыстут немӕ. Дзӕбӕх ут ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.